E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clame adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, papà, no sta lâ lontan, lontan, sta fer, cjale mamà, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, papà, no sta lâ lontan, lontan, sta fer, cjale mamà, e no sta lâ lontan, lontan, sta fer, cjale mamà. Ce zornade sino vuê? Ai 10 di Zenâr. Benon. A mancjin 61 dîs pal complean di Daria. Benon, o ai avonde timp par organizâ i detais. No! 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 Alore, 20 dîs ai 30 di Zenâr, 29 dal mês di Fevrâr e 12 pai 12 di Març. Sempliç. Al fâs 61 dîs. No! 31 dîs dal mês di Zenâr. Juste! Duncje, fin ai 31 di Zenâr a mancjin 21 dîs, plui 29 dal mês di Fevrâr e 12 dal mês di Març. No! Ma ce stoio falant cumò? Us prei, judaitmi. Ce confusion! Mandi fruts! Ce? Vêso di dîmi une robe? Contaimi, contaimi. Ah, che Desirée e fâs un tic di confusion cul numar dai dîs dai mês. E no fâs fature a crodius, parcè che ogni mês al à un numar diferent di zornadis. Savêso ce che o fasìn? Us insegni une tiritere. Provait a dîle cun me. 30 dîs al à Novembar, cun Avrîl, Juin e Setembar. 28 dîs a 'nd à dome un, ducj chei altris a 'nd àn 31. Facile. Sì, fruts. Dome un mês al à 28 dîs. E ogni 4 agns a 'nd à 29. Ce robonis, no mo? Chel mês al è Fevrâr. Cumò o scrîf su chest sfuei la tiritere, o fâs un aeroplanut e po dopo jal mandi a Desirée. Ce disêso? Alore, 30 dîs al à Novembar, cun Avrîl, Juin e Setembar. 28 dîs a 'nd à dome un. Ducj chei altris a 'nd àn 31. Ah, 30 dîs al à Novembar, cun Avrîl, Jugn e Setembar. 28 dîs a 'nd à dome un, Ducj chei altris a 'nd àn 31. Parcè il mês di Fevrâr aial 28 dîs? Parcè che tant, tant, tant timp indaûr l'an al tacave ai 21 di Març. E cussì l'ultin mês dal an al jere il mês di Fevrâr. Ma se ducj i mês a vessin durât 31 dîs, i dîs dal an a saressin stâts masse. E alore a àn tacât a gjavâ cualchi dì a cualchi mês. E Fevrarut al è deventât il mês plui curt. Ce storiis, no mo? Cumò provìn a dî i mês dal an par ordin insiemi. Il prin, Zenâr, Fevrâr, Març, Avrîl, Mai, Jugn, Lui, Avost, Setembar, Otubar, Novembar e Dicembar. Ma cognossêso par câs ancje i nons dai dîs de setemane? Sì? Ce brâfs, disìnju insiemi. Lunis, martars, miercus, joibe, vinars, sabide e domenie. I mês e i dîs de setemane a stan insiemi ogni dì intun puest. Cuâl isal? Ben, il lunari. Il so non al rive de lune e des sôs fasis, o ben des posizions che e à la lune cuant che e zire ator ator de Tiere intal cîl. Lis fasis de lune a son cuatri: lune gnove, lune plene, prin cuart e ultin cuart. Par che la lune e fasi dutis chestis posizions, o ben il timp di une lune plene a di chê altre, a passin 29 dîs e mieç. Ve ca parcè che il numar dai dîs dai mês al è 30. Pensait che il lunari lu à inventât Pape Gregori tal 1852. Al è duncje vecjut. Anzit no, vecjon! Cumò mi segni cualchi date impuartante, par esempli il complean di Vigji. E impuartant al è ancje il gno. Ah. E il complean di Desirée. Però, cumò no mi visi cuant che e finìs i agns Desirée. Miôr se o voi a domandâial, parcè che o varès tant gust di fâi une biele fieste a sorprese. Ce disêso, fruts? Anzit, prime, volêso fâ un zûc cun me? Fasìn un zûc. Fruts, prime che i numaruts a scjampin vie, tocjait cul dêt il numar di dîs che al à il mês di Novembar. Pronts? Vie! Sêso rivâts a cjatâ il numar 30? Bravonons! E cumò, trops dîs aial Setembar? Pronts? Vie! 30! Propit come il mês di Novembar. Passìn cumò al mês di Fevrâr di chest an. Trops dîs aial? Lu so, Chest an nol è bisest, duncje il mês di Fevrâr al varà 28 dîs. E il mês di Dicembar, tropis zornadis aial? Pronts? Vie! Facile cheste! Il mês di Dicembar al à simpri 31 zornadis. Bravonons! Dami chi la tô manute, che ti conti une storiute di un mont plen di magjie, di amîs e fantasie. Sino ducj 12? Al jere une volte un siorut che si clamave Virginio. In Cjargne lu cognossevin ducj, par vie che al jere puar in cjandele. Nol veve ni une cjase, ni une famee, ni un lavôr. E i tocjave cori ator di paîs in paîs a cirî un toc di pan e un ripâr pe gnot, magari in cambi di cualchi lavorut. Une sere, sul principi de vierte, al capità des bandis dal bosc di Pierabec. Ma nissun al voleve dâi ricet. No vin nuie ce mangjâ, i diserin intune cjase. Raus, ca nol è puest pai peçotârs come te, i diserin di une altre bande. E cussì, puar Virginio, plen di fam e di frêt, al cjatà ripâr tal bosc, sot di un arbul. Ma, te mari de gnot, alc lu sveà. Si sintive, nancje tant lontan, un trop di lôr che cun vôs basse e suturne a disevin: Sino ducj 12, sino ducj 12, sino ducj 12. Prime che lu vualmassin, Virginio si platà daûr di une cise e al viodè 12 omenons cun sù une tonie blancje e une cape a ponte che i platave la muse. A jerin i 12 sassins dal Cjanâl di Guart, che a tornavin di cuissà cuale robarie. Passâts che a forin, Virginio si indurmidì. E ancje la dì dopo, no savint dulà lâ, al tornà a durmî sot di chel stes arbul. Ancje chest viaç, a la stesse ore, al tacà a sintî: Sino ducj 12, sino ducj 12, sino ducj 12. Si platà inmò daûr de cise, ma cuant che al passà l'ultin sassin, lu stramurtì cuntune raclade. I gjavà i vistîts e la cape, sai metè sù, e di buride al tornà a metisi in file cun chei altris, murmuiant ancje lui: Sino ducj 12, sino ducj 12, sino ducj 12. I sassins a cjaminarin a man e a fûr pal bosc, fin che a rivarin devant di une pissande, che daûr vie e platave un passaç segret, che al menave fin a une grande cjase. E jere la cove dai 12 sassins dal Cjanâl di Guart. Dopo jentrâts in cjase, che e jere plene di bêçs e diamants e gjoiis dapardut, chel plui grant e grues al disè: Ancje par usgnot o vin robât e sassinât. Poiait là i sacs cul aur e metìnsi a durmî, che ancje doman o varìn un biel ce fâ. Virginio al procurà di metisi tun cjanton e si gjavà la cape dome cuant che a vevin distudadis dutis lis cjandelis par no fâsi cognossi. Cuant che ducj a durmivin par ben, al cjapà sù un sac grandonon, al butà dentri dut ce che al podè e al scjampà vie. Chê gnot Virginio al deventà il plui siôr de Cjargne e, va dì, di dut il Friûl. Ma al veve di scjampâ lontan, par che nissun si domandàs, massime i sassins, cemût che al veve fat cussì tancj bêçs ducj intun colp. Al decidè inalore di lâ a stâ te Basse furlane. Al tacà a fâsi clamâ Zef. Al comprà un grant albierc e si maridà cuntune biele femenute di non Corine. Par cualchi an al vivè benon, fin che une dì i sassins a vignirin a savê che jù pe Basse al viveve un cul acent cjargnel e plen di bêçs, e che la femine, cuant che si rabiave cun lui, i diseve: «Torne in mont a fâ il peçotâr!» Insome, a jerin sigûrs che al jere lui chel che ur veve puartât vie dut. E cussì a organizarin une spedizion par cjastiâlu. Si platarin dentri di une bote grandonone e le faserin consegnâ te cantine dal albierc. «Us ai puartât cheste bote di vin neri», dissal l'omenut che al menave il cjar al famei dal albierc. «Ma no, no lu vin ordenât», dissal il famei. «Al è za dut paiât», al zontà pront l'omenut. E cussì la bote e fo puartade in cantine. A un ciert pont, te ostarie dal albierc al finì il vin. E cussì Corine e corè jù in cantine a cjolilu. Ma rivade jù, e tacà a sintî che dentri de grande bote cualchidun al murmuiave: «Sino ducj 12, sino ducj 12, sino ducj 12.» Plene di pôre, e tornà sù a visâ il so om. E alore lui i disè: «Corine, moviti, va li dal spolert e met a bulî il vueli te pignate plui grande che tu âs.» Cuant che il vueli al deventà bulint, lu puartarin jù te cantine e cuntune plere lu butarin dentri de bote. I sassins a tacarin a cainâ e a movisi cussì a fuart che la bote si rompè in mil tocs. E cussì a scjamparin vie, corint tant che spirtâts. Di chê volte nissun al savè plui nuie di lôr. E ducj i verin agrât a Virginio par vê deliberât il Friûl di chel trop di sassins. Vigji, âstu imparât i nons dai mês? Cemût no? E almancul varâstu imparât i nons dai dîs de setemane? Oh, ma e cemût fasistu a savê la date dal gno complean se no tu sâs nancje dulà segnâle sul lunari? Pal to complean, e jo o sai cuant che al cole, ti regalarai un biel lunari. Maman, fruts, e buine fin di setemane. E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clamìn adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel do cran furlan.